Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whiri Oho ko mono poro tawana who A e i o u Uhu ku munu puru tuunu fu E aha ana koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro? E noho ana mātou ki rō whare i te mea kei te ua. Kei te hiahia kite koutou i tētahi mea mīharo? Āe marika, Kōkā. Whakahī anō ana. Hoake tātou! E titiro ana mātou ki te aha? Titiro ki runga ake o ngā rākau. He kahukura tēnā. Ātaahua! Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā. E aha ana koutou Ngāti Tākaro? I whakaatuhia mai e Kōkā te kahukura. E pīrangi ana koutou ki te mōhio mō te kahukura? Āe mārika Pāpā Rākau. Haere mai ki a au i muri i tō haere ki a Kōkā. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Aha ka mana para tawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whiri Oho ko mono poro tawana who A e i o u Uhu ku munu puru tuunu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora, Kōkā! Tēnā, kōrero mai mō te kahukura, Kōkā. Ka kīia anō a Kahukura ko te atua piko. He aha i pērā ai tōna ingoa? I te mea he piko tōna āhua. Ka pai e, he piko te āhua o Kahukura. Ka mutu pea. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I kī mai a Kōkā he ingoa anō tō Kahukura, ko Atua Piko. E tika ana tā Kōkā. Kei te pīrangi kite koutou kei hea te kāinga o Kahukura? Āe, Pāpā Rākau! Ah, he paku raru, Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! E mōhio ana koutou he aha i puta i te kahukura? Kāo. Kia tirohia e tātou. Kia heke te ua, kua kitea te kahukura. Ka rere te aho o te rā i te pata ua, kua piko te aho, kua kitea ētahi tae e whitu. Te whero, te karaka, te kōwhai, te kākāriki, te kahurangi, te tuauri, me te waiporoporo. Engari e kitea ai te kahukura ki muri te rā i a koe, ki mua te ua i a koe. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua. Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia mataara ki te kahukura e Pū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Irā! Kei te kite au i tētahi kahukura. Kei te kite koe i tētahi atu mea? Kei runga ake i te awa i te ngahere. Me haere tātou ki te titiro. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika. Irā! Kei te rere mai te awa i te kōpua. Arā hoki te wai hīrere. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. K, A, H, U, K, U, R, A. Kahu, kura. Kahukura. Ko Kahukura te kupu o te rā. Kei te kite koutou i te kahukura, Ngāti Tākaro? Ērā! He kahukura tino rerehua. Kua kitea taku tae, te kōwhai! Anei taku tae, ko te whero! Anei taku tae, ko te kākāriki. Kei te kite koe i tētahi atu mea? Āna, kei te kite au i te atua piko. Yay! Kia ora Ngāti Tākaro! I tika tō kōrero, i kitea a Kahukura e piko mai ana ōna tai i tawhiti. Ka pai! Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Kahukura! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? Whakamīharo ake nei! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I whakaatu atu au i tētahi kahukura i runga ake i ngā rākau. I kī atu a Pāpā Rākau ka puta te kahukura inā piko te aho i te rerenga i te pata ua. Ka kitea a Kahukura te atua piko rānei i te ngahere. I ako kupu hou koutou. K, A, H, U, K, U, R, A. Kahu, kura. Kahukura. Kātahi te rangi mīharo. Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā kia au. Tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii Oho ko mono poro kawana who A e i o u Uhu kumunu puru tunu fu Tākaro Drive! E aha ana koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Kei te mātai rangi mātou. He aha i taukapo ai te whetū i te pō engari kaua i te awatea, Kōkā? Ka taukapo tonu te whetū i te awatea o engari kāore e kitea i te kōnakonako o te rā. Ooh! Ooh, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me autahi! Ngā mihi Ngāti Tākaro. Kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e whā! Kua pōhiritia koutou e Ruru ki te mātai rangi i te pō. Ka pai tērā ki a koutou? Āe mārika Pāpā Rākau! Haere mai ki a au i muri i te haere ki a Kōkā. Ka pai! ake tātou ki a Kōkā. Aha ka mana para tawana whā E heke mene pere te wene whē I hiki mini kiri tiwini whi O hoko mona pora tawana whō A e i o u Uhu kumuru puru tūnu whū. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Kei te haere mātou ko Ruru ki te mātai rangi a te pō nei. E mōhio ana koutou he tino pō tēnei. Kāo, Kōkā. I tēnei pō, ka kitea tētahi tino kāhui whetū i te rangi. Ooh! Nō reira, i a koutou e mātai rangi ana, kia mataara ki ngā whetū e whitu. Āe, Kōkā! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I kī mai a Ruru ko te puke teitei te wāhi papai ki te mātai rangi. Kei reira ia e tatari ana ki a koutou. Ah, he paku raru Pāpā Rākau, mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? Kia mataara ki tētahi tino kāhui whetū. Tika tonu, ō. Ā te pō nei ka kitea ngā whetū e whitu e tohu ana i te tīmatanga o Matariki. Oh, he aha a Matariki, Pāpā Rākau? Koia te tohu o te tau hou Māori. Kia tirohia e tātou. Ka tīmata te tau hou Māori i waenganui o te takurua. I te ata pō ka kitea ētahi whetū e whitu i te tahatū o te rangi. Ko te kāhui o Matariki tērā. Ko Matariki te whaea me āna tamāhine e ono. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia mataara ki tētahi puke tino teitei pū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! E rā! ana au i te puke. Kei te kite koe i tētahi atu mea? Āe, e tatari mai ana a Ruru ki a tātou. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei au he karaehe! Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Kū, kū. Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Tēnā koe e Ruru. Kua rite koutou ki te mātai i te rangi? Whoa! Oh, kei te kite au i te marama! Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. Wh, e, t, u. Whe, tū. Whetū. Ko whetū te kupu o te rā. I mea mai a Kōkā Kia mataara ki tētahi tino kāhui whetū. Ū, ū. Irā, titiro ki te taha tū o te rangi. Whoa! Ka pēhea aua whetū e korārā? Ū, koia ngā whetū e whitu o te kāhui o Matariki. Arā, Matariki, te whaea! Kei tōna taha ko wana tamāhine e ono. Kei te taukapo ki te mihi mai mō te tau hou! Yay! Ngā mihi o te tau hou e Ruru! Ngā mihi o te tau hou Ngāti Tākaro! Ngā mihi nui e Ruru! E noho rā! A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. O, Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. A, pekepeke. E, whirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Oh, whiua ō hope, ū, e haka. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Kia ora Ngāti Tākaro! I kite koutou i tētahi tino kāhui whetū? Āe, Pāpā Rākau! Ka pai! Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Whetū! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? He tino rā tēnei kōkā. Tino pai! Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I tūtaki koutou ki a Ruru i te puke teitei. I mātai koutou i te rangi ki te kimi i tētahi tino kāhui whetū. Ka kite koutou i ngā whetū e whitu o te kāhui Matariki. I ako kupu hou hoki koutou, pff, e, t, u, whe, tū, whetū. Kātahi te pō ātaahua! Kua tutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro e hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā Te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii O hoko mono poro kawana who A e i o u Uhu kumuru kuru tunu fu Tākaro Time! E aha ana koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Kei te whiri aho mātou kōkā. Kua kohia he kirihou, kua hangaruatia hei aho. Hei aha te aho o? Ō, kāre mātou e mōhio i tēnei wā. Engari ka pārekareka. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! Kua pōhiritia koutou e Kea ki te whakanui i a Matariki. Ka pai tērā ki a koutou? Pai rawa atu Pāpā Rākau! Heria atu te aho e whiri nā koutou. Engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. A pai! Hoake tātou ki a Kōkā! Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii O hoko mono poro kawana who A e i o u Uhu kumuru kuru tunu fu. Kia ora tamariki mā. Noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha. Tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā. Kai te. te whakanui mātou ko Kea i a Matariki. E mōhio rānei koutou ko te tuku pākau tētahi mahi hei whakanui i a Matariki? Kāo kōkā. Ka tūhono te pākau i a Papatūānuku rāua ko Ranginui. Ooh! Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai kōkā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Me haere kia kea. Kei te pae maunga e tatari ana ki a koutou. Ā, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ia, ko tētahi mahi whakanui i a Matariki ko te tuku pākau. He tino tika tērā. E mōhio ana koutou ki ngā mea hei hanga pākau? Kāo. Kia tirohia e tātou. Ko te mahi tuatahi he hanga tāhu mō te pākau. Ki te mahia ki te tārarauhe ka here ai ki te kareao, kua pai te māmā. Kātahi ka uhi ai ki te raupō, he māmā hoki tērā. He aho hangarua hoki tā mātou hei tuku i tā mātou pākau. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā. I ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Kia mataara kia kea i te pae maunga pū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Kua haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau. Arā te ngahere. Yay! Ira! E kitea ana au te pae maunga. Kei te kite koe i tētahi atu mea? Āe, e whanga mai ana a Kea ki a mātou. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Kia ora, Kea! I kī mai a Kea he pupuhi tonu te hau i ngā maunga. Oh, e pūhia ana tā tātou aho hangarua e te hau! Ha ha! Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā. Kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te tokara. P, A, K, A, U. Pākau. Pākau. Ko pākau te kupu o te rā. Me pēhea te hanga pākau i konei? Anei he rarauhe, he kareao hei hanga tāhu. Anei hoki he raupō hei uhi. Me mahi tahi tātou! Pākau rere runga hau, nau mai! Me here tā tātou aho hangarua ki te pākau, ka tuku ai ki te rangi. E whakanui ana mātou i a Matariki. I tika tā Kea, kei te kaha te hau. E titiro iho ana a Ranginui ki a tātou. Yay! Ngā mihi, Kea, te papai hoki o ngā mahi. Kia waiata tātou. Kia ora Ngāti Tākaro. I pārekareka tā koutou tuku pākau ko Kea? Āe, Pāpā Rākau. Ka pai. Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Pākau. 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? Pārekareka ana te rangi nei. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I tūtaki koutou ki a Kea i te pae maunga. I hanga pākau koutou hei whakanui a Matariki. I kite koutou i a Ranginui. I ako kupu hou hoki koutou. P, A, K, A, U. Pā, kau. Pākau. Kātahi te rā whakamīharo! Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā Kia au tō moe e pai ai o moemoeā E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā Te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii Oho ko mona pora kawana wha A e i o u Uhu ku munu piri tumu fu Tākaro Drive! E aha ana koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Kei te wehewehe hangarua mātou kōkā, kei au te kirihou. Kei au te parakai. Kei au ngā kēna. Kei au te pepa. Kei au te karaehe. Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā. E whakarite ana a Pēpē Moa i tētahi tino rā. Mā koutou a Pēpē Moa e āwhina? Ai marika Papa Rakau! Engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii Oho ko mona pora kawana wha A e i o u Uhu ku munu puru tumu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora, Kōkā! Kei te haere mātou ki te āwhina i a Pēpē Moa ki te whakanui i tētahi tino rā. I mōhio rānei koutou koinei te rā whakanui i ngā māmā? Ākene he koha tā Pēpē Moa mā Māmā Moa. Hō! Hirahira ake nei, Kōkā! Me whakaaro tētahi koha. Koha pēhea nei? Ka pai pea ki a Māmā Moa tētahi pōtae. He whakaaro pai tēnā, Kōkā. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Kei te pīrangi hanga koha a Pēpē Moa. Ma tōna māmā mō te rā whakanui i ngā māmā. I kī a Pēpē Moa he pai ki tana māmā te pua rātā. Ka pai anō koutou ki te tūtaki ki a ia ki te kimi pua rātā? Ah, he paku raru pāpā rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ia, ka pai pea ki a Māmā Moa tētahi pōtae. Kātahi nā te whakaaro ū. Kei te mōhio koutou ki ngā wāhanga o te pōtae? Kāo. Kia tirohia e tātou. Tuatahi, he timuaki tō te pōtae. He kōpare anō tōna. He pare hoki tō ētahi pōtae kei te wāhi e hono ai te timuaki me te kōpare. Ka pai hei whakarākei ki te raukura, ki te pua rānei. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā. I ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia mataara ki te pua rātāpū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Kua haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Ira! Kei te kite au i ētahi rākau rātā. He aha atu ngā mea e kite ana koe? E kapi katoa ana i te pua whero! Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! He pua rātā ēnei. He whero pēnei i a au. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te tokara. P, O, T, A, E. Pō, tae. Pōtae. Ko pōtae te kupu o te rā. Me pēhea te hanga pōtae ki te pua rātā? Oh, he whakaaro tōku! Me hangarua ngā para kua kitea e tātou. Ko te kirihou hei kōpare. Ko te pepa nei he timuaki. Ko te pua rātā hei whakarākei. Yay! Ooh, ka rawe tēnei hei koha mā Māmā Moa! Me kanikani tātou! Ā, pekepeke! Ka rawe hoki te pōtae kua hangaia e koutou Ngāti Tākaro. Ātaahua ana Māmā Moa! Ngā mihi mō tā koutou āwhina i a Pēpē Moa. E kore tēnei rā whakanui i ngā māmā e warewaretia. E pai ana Māmā Moa. Kua hoki māua Ngāti Tākaro i pai te kite anō i a koutou. I pai anō te kite i a kōrua ko Pēpē Moa. Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Pōtae. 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? He rā tino ātaahua tēnei. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. Koinei te rā whakanui i ngā māmā. I inoihia koutou e Pēpē Moa kia āwhina i a ia ki te kimi koha mā Māmā Moa. Ka mahia e koutou he pōtae ki ngā para hangarua. Ka whakarākeitia ki te puarāta. I ako kupu hou hoki koutou. P, O, T, A, E. Pō, tae. Pōtae! Kātahi te rangi mīharo. Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii Oho ko mona pora kawana wha A e i o u Uhu ku munu puru tunu fu Tākaro Drive! E aha ana koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Kei te whakaaroaro tonu mātou. Oh, kua raumati hoki! Kei te hiahia haere mātou ki te hāereere haere. Ki rō ngahere! Engari, kei te hiakai au. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me au tahi! Ngā mihi, Ngāti Tākaro, kia koe hoki, Waeawao. He tino taonga koe. Ngā mihi e pā! E hiahia ana a Kiwi kia rite ia mō te Kirihimete. Mā koutou ia e āwhina. Āe marika, Pāpā Rākau! Engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Aha ka mana para kawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whii O hoko mono poro kawana who A e i o u Uhu kumuru kuru tuunu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te hāereere kua whakaritea mō te rangi nei? Kei te haere mātou ki te āwhina i a Kiwi ki te whakarite mō te Kirihimete. He aha tā koutou mahi? Mā Pāpā rākau e whāki mai, Kōkā! Ko te tūmanako he kai kei te hāereere, kei te mate kai au! Ā, he mate kai tonu a e! He haerere hoki te mahi i te raumati. Ka ngunguru toku puku i te haerere. Kia mataara pea koutou ki te huapere i te ngahere. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! E hiahia ana a Kiwi ki te tunu keke mō te Kirihimete. He uaua pea tērā Pāpā Rākau. Mā Kiwi koutou e whakaako. Kei te ngahere ia e whanga ana ki a koutou. Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? Kia mataara mātou ki te huapere i te ngahere. Ah, he mate kai tonu a e! Hehehehe. He maha ngā huapere hei kai i te ngahere. Kia titiro tātou. Ko te raumati te pekanga o te tau e maoa ai ngā hua. Ka kitea he parakipere, he rāhipere, ki te waimaria koutou he rōpere anō. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wānui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Kia mataara ki te huapere pū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Kua haere tātou. E noho rā, Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Ira! Kei te kite au i ngā pōhutukawa e pua ana. Kei te kite koe i ētahi huapere? Kāo, engari e kite ana i a Kiwi i te waerenga rā. Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! Kia ora Ngāti Tākaro! Kia ora e Kiwi! I kī mai a Pāpā Rākau kei te hiahia tunu keke koe mō te Kirihimete. Engari kāre mātou e mōhio me tunu ki te aha. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā, kua tukua mai te kupu o te rā. Kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. H, U, A, P, E, R, E. Hu, A, P, R. Huapere. Ko Huapere te kupu o te rā. Ah, kāore mātou e mōhio kei hea te huapere i te ngahere. Whai mai i au! Oh, kei te whakatipu a Kiwi i āna ake huapere. He parakipere ēnei? Irā! He rahi pere! He rōpere ēnei! Kua pai tā tātou tunu keke. Yay! Anei tō keke mō te Kirihimete e Kiwi. Tō koutou mātau kē hoki Ngāti Tākaro. Kua mahia te keke ki te huapere. Kua whakarākeitia e Māmā Moa ki te pua pōhutukawa. Ātaahua! Ko te tūmanako ka rawe tō Kirihimete e Kiwi. Me hoki mātou ki te kāinga e Kiwi, hei konei rā! Ngā mihi nui i tā tātou keke ātaahua nei. Hei konei rā, Māmā Moa. Hoki pai atu ki te kāinga Ngāti Tākaro. E, ko Paruparu o tātou ringa, me horoi! Ko piki te ringa me whakapā te wai, horoia ō ringa kia tino mirumiru. Kei waenga matimati ki raro matikara. Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Horoi atu te hoki me ngā mirumiru. Kei waenga matimati ki raro matikara. Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Katia te wai, kia maroke ngā ringa. A waenga matimati a raro matikara. Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Te wareware o Kōnui e. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. Pārekareka ana tā mātou tunu keke ki a Kiwi. Me titiro tātou ki ngā mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Huapere. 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? Oh, he ataahua rawa atu tēnei rā. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I rere koutou ki te ngahere ki a Kiwi. I īnoihia koutou kia āwhina i a ia ki te tunu keke mō te Kirihimete. Ka kitea e koutou he rahi pere, he paraki pere, he rōpere mō te keke. Ka whakarākeitia te keke e Māmā Moa ki te pua pōhutukawa. I ako kupu hou hoki koutou. H, U, A, P, E, R, E. Hu, A, P, Re. Huapere. Kātahi te rangi ātaahua. Whakatutuki mai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pōmarie. Pōmarie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pōmarie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā kia au. Tō moe e pai ai ō moemoeā, e pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho.